Saluton carai kai bonvenon al nuovo episodio. Mi ne montros mian visagion hodiau, char la vetero estis tiel bela che ci postagmese mi promenis alla tutan urbocentron por rigardi la bellezzon della urbo. Kai mi volas cun partigi iom cun vi. Do restu cun ni, cun meditu cun ni, kai giù. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Mi volas legi kai mediti cun vi sur el tiro chiu venas la oca congresso iaro 1912 en Cracovo. Mi legos el pagio 407. Dudec quin iaroi, grandegan gravezon havas tia pezzo da tempo en la historio de lingvo artefarita. Lingvoi naturai crescas tutte tranquille, char, cun tia lingvo, neniu curagias fari iain experimentoin au flexigin lau sia gusto. Sed, pri lingvo artefarita ciu opinias che li havas raiton de vocio, che li povas au ec devas directi la sorton de la lingvo lau sia compreno. L'altiro chiun mi electis ci vespere por cun mediti povas doni alternativan respondon alla demando kial Esperanto estas malsimila alla tiel nomatai naturae lingvoi. Fakte ne temas pri la strukturo de la lingvo kai ec ne temas pri la uso de la lingvo, char ecde la momento en kiu Esperanto estas usata, gi igas exacte simila alla naturae lingvoi tiel nomatei. Sed la punto estas che la ideo malantau Esperanto pri artefaritezzo quasau reitigas la homoin flexi la strukturon por usi belan verbon kiun Zamenhof mem usis en citiu el tiro. Sen comprenante che tio povas detrui cion, char neniu mastras la lingvon. La lingvo, alivorte, appartenas al la comunumo de usantoi, cai giuste pro tio. Ec malgranda propono povas causi acra in discutoin. Nine surprisigiu pre tio, cai do ni estu tres in gardai. Anto ol proponi ion ain, ciu povas tusci la strukturon de la lingvo. Cae eble tio estas generala pripenso. Antau ol tusci ion ciu bone funccias, pripensu de nove. Du foie. Ciu vere valoras la penon sin aventuri en tiun malconatan landon? Dankon pro via attento, gis morgau cae kiel ciam, antauen sen fine.